Bien. Abare mikoro ase chinsemo au ast county chonse meronkene na isano na ibireri go bagendrete konyora amoyo ayo abaga kubwatwa ne serikali anena serigo riri insekegima koro ase county ya Kisii murobiri ni go gendrete ase kampani ya mauyo ya Sirius iyo gotoka ase ensemo ya daraja 2 mimo chobosongo awase abare mibagendrete wesokia sobonge na kwenyorera amoyo ayo muri keito mildred momanyi ni gagotumanya buna nonya nabo chincherancho roba bwente kobwatia eriyo koikera amoyo yo ase company yo abale mikoro ase chinsemo au nigo bale ne kiba kwegokeria maega ya moyo goika imense ya Kenya na gochaka kwena nwago chase ebigancha au ase chi county county ya Kisii nigo yabeire ya bwangoiga konyora amoya yo wetera ase enyomba ya Kenya Seed Company ase abale mibagendete kwelikia elio kobagati abalia bakonyora amoya yo ase gati abo bakwana chinchera bakubwatia kwelikia elio konyora amoya yo. The process tukachikomina gocha tukakanga gocha seduka tukatotalia sa gocha seduka kwa ko registered as agriculture otware gento tokorokanga number system kelko nyetwalire omanya kurobono omanya gocha gaiga se enini ye port yega ya amoyo ochiche na barabaligere linga knowledge system omanya wa knowledge system omanya korwo obeyo mobo asa abantu bali bakoro kwa balemi bali barase system ensemo ya government of Kenya. Yani ngokete serikali ya Kenya uno yatwiro obulimo obuoyo bontu bunke munjo mulimi njinani ningokete sana so obuoyo obu ndoche matuka ya busyo nkenjale ngusirego tia ase chinga kiecho nigo abalemi abo bamenta kwerera ali abagwetera ekero bagendete kubwatia omoroberio omoikeranu bokonyora obuoyo obwo maya na bokulika moya 5 barusia bakwa bere kosobomo kulingana na kibararo okoranga abane babira abange boyo borombo boko esana bonse kona baranga kero barusi kero montaña ora triste iga abokareri mbuya bole kiagira mbagane teko tusugurekera igona barabunko batromo tiganya sabase batusugurekere ende toigwa moyo ende tusumekere ndagera na liyo turaserio botaka abana na libara igote ende karo mundata igote timorembe toyo nigo bagania abalemi bonsi gwesokia na kwelikia ili konyora obuoyo obwo iga abantu ba minto ongo basemiga ninchugo chabosongo gaiga mocha service ya agriculture gali moirike monyore enamba tokorokanga system number ekero kwanyore system number eli ebinde moibwete ngabye serikali kante biligo lirense tali bantu biashara bonsi bako bitwara. Nasema wananchi popote mlipo, sasa ni wakati wenu. Msimu hujaisha. Njoo kwa Ministry of Agriculture, enda jiandikishe, pewa nambari ambayo ni unique, utaileta serial, na kama sasa hivi ukiwa Kisii County unaenda kwa DC's office. Nigo liabeireli tukolitambe asabale mikoro gaiga county ya Kisii asebagendete kwelikia elikonyora amoyo yanyara kobaga kweyoligwa gwetera ase serikali ene yense ito ya Kenya bono niga bali myabu basabire serikali weyosonania eliko keani chinchere chicho kwelikia ase abali mibatebire buna chinchere chinigo chikoba chintambe bono nasebo igo chianyara koba chikoira chinsa chiabo chinyinge ase nseme yiga yo kwelikia kingo reportalia egetaseni Kiandizi TV korwa gaiga county ya Kisii eletaliane Mildred Momanyi.